kami dari admin Mbak Imo. Selamat Bapak mendapatkan sebuah mobil Toyota Yaris. Ya, selamat datang kembali bersama gue di channel Ritualku dengan Karin Latif. Di video kali ini, gue bakal nge-share ke kalian gimana cara mengedit suara dengan efek seperti suara di telepon. Nah, biasanya efek ini digunakan untuk kebutuhan film atau sinematografi. Nah, sebelum kita memulai tutorialnya, kita harus memiliki suaranya dulu. Kita langsung ke software untuk merekam suaranya. Nah, di sini gua menggunakan Adobe Audition CC 2017 dan langsung saja kita rekam suaranya. Nah, buat kalian yang belum pernah mencoba atau belum tahu cara menggunakan Adobe Audition, pertama-tama kita pergi ke multitrack, lalu kita buat nama, lalu kita pilih lokasi penyimpanan. Nah, lalu kita oke, langsung saja kita rekam ya. Lalu di bagian sini kita klik huruf R untuk record. Lalu kita mulai 1, 2, 3. Selamat siang Bapak, kami dari admin Mbak Imo. Selamat Bapak mendapatkan sebuah mobil Toyota Yaris. Stop. Coba kita dengar. Selamat siang Bapak, kami dari admin Mbak Imo. Selamat Bapak mendapatkan sebuah mobil Toyota Yaris. Nah, langsung saja kita edit ya. Di sini kita blok dulu, pencet Ctrl A, lalu ke effect, kita pergi ke amplitude and compression, lalu kita pilih hard limiter. Di sini kalian bisa mengatur-ngaturnya. Selamat siang Bapak, kami dari Mbak Imo. Selamat Bapak mendapatkan sebuah mobil. Selamat siang Bapak, kami dari admin Mbak Imo. Masih belum kan? Sekarang kita ke efek lagi. Kita pergi ke filter and equalizer. Kita pilih FFT filter. Nah, di sini buat kalian mungkin masih default ya. Jadi kita ganti ke telepon receiver. Kalian bisa mengatur-ngaturnya juga, settingan dari bawaan Adobe Audition-nya. Lalu kita apply. Mari kita dengar lagi ya. Selamat siang Bapak, kami dari admin Mbak Imo. Selamat Bapak mendapatkan sebuah mobil Toyota Yaris. Kita tambah sedikit dB-nya. Selamat siang Bapak, kami dari admin Mbak Imo. Selamat Bapak mendapatkan sebuah mobil Toyota Yaris. Selamat siang Bapak, kami dari admin Mbak Imo. Selamat Bapak mendapatkan sebuah mobil Toyota Yaris. Nah, seperti itulah tutorialnya guys. Gampang kan? Semoga videonya bermanfaat. Jika kalian suka dengan video ini, silahkan klik tombol subscribe. Thanks for watching.